J'ai trempé ma plume dans l'encre de l'ambition, et d'un trait, j'ai signé le contrat qui devait me couronner. 10 millions d'euros, un rêve forgé dans les brumes de Montmartre, où les artistes crèvent la dalle pour un éclat fugace. Mais le lendemain, en ouvrant le document révisé, mon nom n'était plus qu'un fantôme, effacé, rayé comme une erreur de jeunesse. Mon amant, Étienne, celui qui m'avait juré fidélité sur les quais de la Seine, avait pris ma place, et avec elle, tout l'héritage de mon père. C'était un choc viscéral, un uppercut en pleine nuit parisienne. J'étais là, dans notre appartement haussmannien du Marais, les rideaux de velours rouge claquant comme des applaudissements moqueurs, et je fixais l'écran luminescent. « C'est elle ?» avait murmuré Étienne au téléphone, la veille, pensant que je dormais. « C'est elle qui porte le poids, pas toi. » Sa voix, suave comme un croquant au chocolat, trahissait déjà le venin. J'avais tout donné, mes nuits blanches à négocier avec les galeries d'art de la rue de Rivoli, mes secrets familiaux déversés dans ses oreilles complices. Et en échange, une trahison si profonde qu'elle me rongeait les os, me laissant nu, exposé au regard froid de la capitale. Paris, cette gare impitoyable, m'avait toujours appris la dure leçon de la survie. Né dans les ruelles étroites de Belleville, fille d'un peintre raté qui s'était suicidé en sautant du pont des Arts, j'avais gravi les échelons à la force des poignets. À 25 ans, j'avais transformé l'atelier poussiéreux de mon père en une galerie florissante, l'ombre vive, spécialisée dans les toiles expressionnistes qui hurlent la douleur humaine. Étienne était entré dans ma vie comme un rayon de lune sur la tour Eiffel. Galeriste lui-même, avec ses yeux vert perçants et son accent provençal qui faisait fondre les critiques du Figaro. Nous avions fusionné nos affaires, uni nos âmes dans un contrat vital. La vente exclusive d'une collection inédite de mon père, évaluée à 10 millions. C'était notre Graal, notre billet pour l'immortalité artistique. Mais il y avait un secret, un ver dans le fruit. Mon père n'avait pas sauté par désespoir pur. Il avait été poussé, ou du moins, acculé par un scandale. Des faux, des dettes, un chèque en blanc signé sous la pression d'un collectionneur véreux. Un certain Maurice Duval, magnate de l'immobilier qui collectionnait les âmes autant que les tableaux. J'avais enterré cela, payé en silence les avocats pour étouffer l'affaire, gavant le secret comme un foie gras. Étienne le savait. Il m'avait aidé à le taire, jurant sur nos nuits d'amour que c'était notre armure commune. Mensonge. Il avait fouillé dans mes tiroirs, photocopié les documents jaunis, et les avait livrés à Duval en échange d'une part du gâteau. La révélation m'a frappé comme un coup de couteau dans le ventre. J'ai fouillé son téléphone, ce traître muet, et trouvé les mailles codées. Effacez-la. Elle porte le péché du père. Duval, ce porc bedonnant avec sa moustache à la Pétain, avait orchestré le tout. Étienne n'était que son pantin, mais un pantin consentant, lubrifié par l'avidité. Il m'avait fait porter le chapeau. Les faux étaient devenus mon héritage frauduleux, et le contrat révisé me désignait comme la coupable, rayé des bénéficiaires pour raison éthique. 10 millions envolés, et moi, accusé de blanchiment d'argent devant tribunal qui pue la corruption. J'ai vomi dans l'évier de marbre, le goût acide de la trahison remontant comme un reflux. Comment avait-il pu? Nos dîners aux chandelles chez l'ami Louis, où il me murmurait des poèmes de Baudelaire. Nos promenades sous la pluie dans le jardin des Tuileries, où il promettait de me protéger des ombres du passé. Tout n'était que comédie, un théâtre de l'absurde à la française, où les masques tombent au dernier acte. Et Duval? Ce salaud avait une emprise sur la justice. Son beau-frère, le juge Henri Lefebvre, siégeait au tribunal de grande instance de Paris. Un vieil ami de mon père, ou du moins ce qu'il en restait, un homme aux tempes grisonnantes, aux yeux fuyants, qui avait fermé les yeux sur les dettes autrefois pour un pot de vin en nature. Une toile signée Picasso, volée de mon atelier. La nuit s'étirait, interminable, les klaxons de la Bastille résonnant comme des rires hystériques. J'ai sorti une bouteille de cognac, vestige d'un Noël oublié, et j'ai bu jusqu'à ce que le feu me consume. La vengeance? Elle bouillonnait déjà en moi, un poison lent qui irradiait de mon cœur brisé. Pas une vengeance mesquine, non, une symphonie wagnérienne, dramatique, qui ferait trembler les piliers de leur empire. Il m'avait effacé, je les graverais dans l'histoire, nu et saignant, devant le monde entier. Le lendemain, j'ai enfilé mon tailleur Chanel noir, ceinturé comme une armure, et je suis descendu dans la rue, le pavé luisant sous une averse automnale. Paris me haïssait, mais je la haïrais plus fort. J'ai marché jusqu'au palais de justice, ce monstre gothique qui avale les âmes, et j'ai demandé audience au juge Lefebvre. Pour une affaire personnelle, ai-je dit à l'huissier, ma voix un fil d'acier. Il a haussé les épaules, les Français excellents dans l'indifférence, mais m'a fait entrer. Lefebvre était là, derrière son bureau massif, une pile de dossiers comme une barricade. Ses yeux se sont plissés en me voyant. Claire? La fille de Lucien. J'ai hoché la tête, retenant le tremblement de mes mains. Oui, monsieur le juge.
et je viens réclamer justice pour un contrat volé. Il a ri, un gloussement sec comme un croquant qui se brise. Justice? À Paris, c'est un mot pour les touristes. Mais j'ai posé les preuves sur son bureau, les mailles d'Étienne, les transferts bancaires vers Duval. Son visage s'est décomposé, un masque de cire fondant. Vous ne comprenez pas, a-t-il murmuré, jetant un œil vers la porte. Duval. Il a des amis au placé. Et vous, avec l'héritage de votre père. C'est du suicide. J'ai souri, froidement. Peut-être. Mais si je tombe, je vous entraîne tous. C'était le début, le premier fil tiré dans la toile. Lefebvre a promis d'intervenir, un sursis, une enquête discrète. Était-ce sincérité ou nouveau piège? En sortant, l'air chargé d'ozone, j'ai su que la traque ne faisait que commencer. Étienne m'attendait chez nous, avec un bouquet de roses et un mensonge sur les lèvres. Je l'ai laissé entrer, le cœur battant au rythme d'une valse macabre. Les jours suivants ont été un tourbillon de duplicité. Par jour, je jouais la femme brisée, suppliant Étienne de m'expliquer, feignant les larmes sur son épaule musclée. C'était pour nous, ma chérie, murmurait-il, ses doigts traçant des cercles sur ma peau, comme si le toucher effaçait le crime. Duval nous protégeait des fantômes. Mensonge, toujours. Par nuit, je fouillais, ses agendas codés, ses appels à des numéros anonymes. Duval se cachait dans un hôtel particulier du 16e arrondissement, protégé par des vigiles aux airs de CRS. Et Lefebvre, il tergiversait, ses enquêtes n'avançant que pour mieux me piéger. Un soir, lors d'un vernissage à Beaubourg, j'ai croisé Duval. Il puait le cigare cubain et l'arrogance, sa bedaine tendant son smoking. « Mademoiselle Duval, a-t-il susurré, un verre de champagne à la main, votre père était un génie. Et un voleur. Comme vous. » J'ai renversé mon verre sur sa chemise, un geste théâtral qui a fait taire la salle. « Et vous, monsieur, êtes un parasite. » Les flashs des photographes ont crépité. Le scandale était planté, une graine de discorde dans les salons feutrés. Mais la trahison allait plus profond. Étienne n'était pas seulement cupide, il était jaloux, rongé par l'ombre de mon père. « Tu brilles trop », m'avait-il avoué une fois, ivre de vin de Bordeaux. « Je veux être le soleil. » Sa revanche était personnelle, me réduire à l'ombre pour régner seul. Et moi, j'avais porté le péché paternel, accusé de faux pour couvrir ses dettes, signant des papiers que je croyais anodins. Gênante, j'étais devenu le bouc émissaire parfait. La tension montait, un étau invisible. Lefebvre m'a convoqué en secret, j'interviens demain. Le contrat sera rouvert. Soulagement ou piège? En rentrant, j'ai trouvé l'appartement sens dessus-dessous. Étienne avait fui, emportant mes bijoux, mes croquis. Un mot, pardonne-moi. C'est pour le mieux. Le vide m'a englouti, mais la rage a ressurgi, plus vive. La revanche appelait. Paris, témoin muet, attendait le sang. Les rues de Paris, ces veines sombres de la ville lumière, me portaient comme un courant froid. J'errais du Marais à Saint-Germain, évitant les regards complices, les murmures qui suivaient mon nom comme une malédiction. Claire la faussaire, chuchotaient les galeristes, leur sourire crispé masquant l'envie. Étienne avait bien travaillé. Les rumeurs, semées comme des graines de pavot, fleurissaient en scandale. Duval, maître des ficelles, tirait sur celle de la presse. Un article anonyme dans Le Monde dépeignait mon père comme un escroc, et moi comme son héritière indigne. 10 millions, un mirage, effacé par l'encre de la calomnie. J'ai trouvé refuge dans un café miteux de la rue Mouffetard, là où les expatriés noient leurs regrets dans du café serré. Assise à une table poisseuse, j'ai ouvert mon laptop, mes doigts volant sur le clavier comme une pianiste déchaînée. Recherche, Maurice Duval. Les résultats coulaient. Promoteur immobilier impitoyable, impliqué dans l'éviction de familles entières pour des tours de verre à la défense. Scandales étouffés, procès classés sans suite grâce à des arrangements judiciaires. Et Lefebvre, son nom revenait en filigrane. Témoin clé dans une affaire de corruption en 2012, relaxé pour manque de preuves. Mon père avait payé cher pour sa clémence. Une toile, oui, mais aussi son silence sur les faux que Duval lui avait commandés. Le secret chonju remontait à la surface, gluant comme la boue de la Seine. Mon père, Lucien, n'était pas un suicide romantique. Il avait été assassiné, ou du moins, poussé au désespoir par Duval. J'avais 16 ans quand c'est arrivé. Une nuit d'orage, son corps flottant sous le pont, un mot dans sa poche. « Pardonnez-moi, Claire. » J'avais cru à la dépression, enterré la lettre avec lui au Père-Lachaise. Mais Étienne, ce serpent, avait exhumé la vérité. Des lettres codées entre mon père et Duval, preuve d'un chantage. « Les faux étaient pour toi », avait écrit Lucien.
Pour me protéger, payer mes études à la Sorbonne, me lancer dans l'art sans dette. Et Duval avait tout pris, forçant mon père à signer sa propre ruine. La colère me consumait, un feu qui léchait mes veines. J'ai contacté un vieil ami, un hacker freelance nommé Théo, planqué dans un squat de Pigalle. « Trouve-moi tout sur Duval », ai-je murmuré au téléphone, ma voix un sifflement. Théo, avec ses dreads et son odeur de weed, a ri. « Pour toi, ma belle, c'est du suicide artistique. » Mais il a plongé, ses doigts dansant sur des serveurs noirs. Résultat, Duval blanchissait via des galeries fantômes et Étienne était son larbin depuis des mois, des virements de 50 000 € masqués en commission d'art. Le juge Lefebvre m'a rappelé cette nuit-là, sa voix chevrotante au téléphone. « Venez au palais. » Immédiatement. J'ai enfilé un manteau de laine, le cœur battant comme un tambour de la Bastille. Le bâtiment, silhouette massive sous la lune voilée, puait l'urine et les secrets. Dans son bureau lambrissé, Lefebvre arpentait la pièce, une cigarette aux lèvres malgré l'interdiction. « J'ai vu vos preuves », a-t-il dit, jetant un dossier sur la table. Duval est intouchable. Mais il y a une faille. Ses yeux, ses puits de duplicité, brillaient. Votre père et moi. Nous avions un pacte. Il m'a donné la Picasso pour fermer les yeux sur les faux. En échange, je protégeais sa fille. Protéger? Le mot sonnait faux, comme un vin coupé d'eau. Et maintenant? Ai-je demandé, m'asseyant face à lui, jambes croisées comme une duelliste. Il a hésité, puis sorti une enveloppe jaunie, des photos. Mon père, jeune, serrant la main de Duval lors d'une expo en 1985. Et une autre, Lefebvre, riant avec eux, une bouteille de champagne à la main. J'étais complice, a-t-il avoué, la voix brisée. Pour l'argent, pour le pouvoir. Mais votre père. Il voulait arrêter. Duval l'a menacé, vous, Claire. La petite héritera des dettes si tu parles. Le choc m'a cloué. Moi, pion dans leur jeu depuis l'enfance. Gênante, j'avais porté le fardeau sans le savoir. Les nuits où mon père rentrait à gare, les factures cachées, les murmures au téléphone. Étienne avait ravivé cela, me désignant comme la coupable pour couvrir leurs traces. « Que voulez-vous en échange » ai-je demandé, sentant le piège se refermer. Lefebvre a souri, un rictus édenté. « Intervenez pour moi. Duval me rançonne maintenant. Aidez-moi à le faire tomber, et je rouvre le contrat. Vous récupérez tout. » Alliance avec le diable? C'était tentant, controversé, un juge corrompu contre un promoteur vorace. J'ai signé, un pacte verbal scellé par une poignée de mains moites. En sortant, l'aube pâlissait le ciel, teignant la scène de rose. Théo m'a texté, j'ai un fichier. Vidéo. Duval et Étienne, en train de, disons, discuter affaires. Je l'ai ouvert dans un cybercafé anonyme, image floue d'un entrepôt à Ivry, Étienne tendant une mallette à Duval, des mots étouffés, la fille porte le chapeau. On l'efface. La rage s'est muée en plan. Pas de violence brute, non, une vengeance française, subtile, empoisonnée comme un absinthe frelaté. J'ai commencé par les médias, un leak anonyme à Libération, des extraits de la vidéo. Titre, le scandale de l'art volé, un promoteur et un galeriste dans la tourmente. Les réseaux ont explosé, effacé Paris trendant sur X. Étienne m'a appelé, paniqué. Claire, c'est toi? Arrête, je t'en supplie. J'ai ri, un son cristallin et cruel. C'est elle? Demande à Duval. Mais le contre-coup est venu vite. Des menaces, fleurs mortes sur mon paillasson, appel muet à 3 heures du matin. Duval contre-attaquait, ses avocats me traînant en diffamation. Lefebvre tergiversait. Patience, l'audience est fixée dans une semaine. Patience? Elle me rongeait. Une nuit, j'ai croisé Étienne dans un bar de Montparnasse, ses yeux rougis par l'alcool. Je t'aimais, a-t-il bredouillé, tentant de me toucher. J'ai reculé, le poignardant de mots, ton amour valait 10 millions. Et mon âme. Le twist mineur est survenu alors. Théo a découvert que Lefebvre n'était pas seulement complice, il était le père d'Étienne. Un bâtard, caché, mais Duval le savait et l'utilisait comme levier. Le juge, pour protéger son fils, m'avait approché, non pour justice, mais pour me sacrifier à nouveau. Porte le chapeau une fois de plus, semblait dire son regard. La trahison s'emboîtait, un puzzle macabre. J'ai ri dans le noir, seul dans mon nouvel appartement sordide de la Goutte d'Or. La revanche s'affinait, les fers implosaient de l'intérieur, père contre fils, amant contre aimé. Les jours suivants, j'ai ourdi. Rencontre secrète avec des journalistes, faux témoignages semés comme des mines. Paris bouillonnait,
divisé. Certains me voyaient comme victime, d'autres comme hystérique. Femme fatale ou arnaqueuse, titrait François. La tension montait, un crescendo beethovénien vers l'inévitable. La semaine s'était tirée comme un supplice de la Gestapo, chaque heure un clou dans ma chair. Paris, cette sirène perfide, me narguait de ses lumières, les guirlandes de Noël précoces sur les Champs-Élysées clignotant comme des mensonges. J'avais loué un studio anonyme près de la place de la République, mur nu taché de nicotine, où je complotais sous la lueur d'une lampe de bureau bon marché. Théo était mon allié fantôme, ses tacs distillant des poisons numériques, comptes offshore de Duval révélés, mailles d'Étienne implorant pitié. « Père, sauve-moi », écrivait-il à Lefebvre. « Père ?» Le mot me giflait, reliant les traîtres en un nœud gordien. L'audience approchait, un théâtre judiciaire où les masques tombent ou se reforment. J'ai préparé mon rôle, témoin clé, non plus victime, mais accusatrice. Vêtu d'un ensemble sobé de chez Yoji Yamamoto, noir, épuré, comme un corbillard fashion, j'ai franchi les portes du palais de justice, flanqué d'un avocat freelance, une louve nommée Isabelle, engagée pour un pourcentage du butin. On les éviscère, m'a-t-elle promis, ses ongles laqués rouges claquant sur son iPad. La salle d'audience puait le bois ciré et la sueur rance. Duval trônait au banc des accusés, son avocat un requin du barreau, ancien ministre, débitant des platitudes sur l'intégrité de l'art. Étienne, pâle comme un linge, évitait mon regard, ses mains tremblantes sur ses genoux. Et Lefebvre, en robe écarlate, présidait, son marteau un sceptre de faux-semblants. « Madame Voss », a-t-il tonné, ma voix résonnant comme un écho. « Racontez votre version. » J'ai pris la barre, le cœur un marteau-piqueur. « Votre honneur, ils m'ont effacé. Mon nom, mon héritage, ma vie. » Les mots coulaient, fluides, empoisonnés, les contrats falsifiés, les virements occultes, la vidéo granuleuse où Étienne vendait mon âme. La salle a frémifié, des murmures, des flashs interdits. Duval a bondi, mensonge. Cette femme est une mythomane, fille d'un suicidé qui. Lefebvre l'a rabroué, mais son œil droit tiquait, trahison interne. Isabelle a enchaîné, projetant des slides, graphiques de flux financiers, reliant Duval à des paradis fiscaux, Étienne comme intermédiaire. Et le juge, a-t-elle insinué, un coup de poker. Lefebvre a blêmi, son marteau claquant comme un coup de feu. Objection. Irrelevant. Mais le mal était fait. La presse, tapie dans les couloirs, lapinait déjà. À la pause, Étienne m'a accosté dans les toilettes, son parfum, celui que je lui avais offert, me soulevant le cœur. « Claire, écoute-moi. Père. » Le juge. Il voulait nous unir, pas nous détruire. Unir? Le rire m'a échappé, hystérique. Ton père est un corrompu, et toi, son fantôme. Tu m'as baisé pour un contrat. Il a reculé, heurtant le lavabo. C'était pour nous échapper, à Duval. Il nous tenait tous. Mensonge pieux ou vérité tordue. Pour la première fois, je voyais la fissure, Étienne, pion lui aussi, amoureux sincère mais faible. La reprise a viré au chaos. Un témoin surprise, appelé par Isabelle. Un ancien employé de Duval, un petit comptable à lunettes, jurant sur la Bible, rare en France laïque, que les faux venaient d'en haut. Monsieur Duval commandait les copies pour gonfler ses collections. La salle a explosé. Lefebvre a suspendu l'audience, son visage un masque de cire. En coulisses, il m'a traîné dans son bureau. Vous avez tout gâché. Duval va nous couler tous. Sa voix, un sifflement, incluant votre cher Étienne. Le pacte était brisé ou révélé. Vous l'avez toujours su, ai-je craché. Le fils caché, le chantage. Vous m'avez utilisé comme appât. Il a nié, mais ses épaules s'affaissaient. Pour le protéger. Comme votre père vous protégeait. Cercle vicieux de paternité maudite. J'ai sorti mon atout, l'enveloppe de Théo, photo compromettante. Où je publie. Tout. Dehors, la nuit tombait, lourde de pluie. Duval avait fui par l'arrière, ses vigiles formant un cordon. Étienne m'a suivi jusqu'au métro, suppliant. Reviens. On recommence. J'ai claqué la portière, le train l'emportant dans les tunnels noirs. Mais le doute s'insinuait. Et si la revanche me dévorait? Paris, avec ses fantômes, me susurrait des doutes hugoliens. Les jours post-audience furent un tourbillon. La presse me dépeignait en héroïne controversée, la vengeresse de l'art, pour Libé, hystérique vindictive, pour Valeurs Actuelles. Les galeries boycottaient l'ombre vive, mais des commandes anonymes affluaient, solidarité souterraine. Théo à cas plus profond, preuve que Lefebvre avait falsifié des jugements pour Duval,
dont un impliquant un suicide suspect, mon père. Le lien se nouait, un nœud coulant. C'est alors que le contre-pied frappa. Une lettre anonyme, arrêtée, ou vous finirez comme Lucien. Signé du nombre. Peur viscérale, mais exaltante. J'ai rencontré Isabelle dans un bistrot de Belleville, on pousse. Demande de perquisition sur Duval. Elle acquiesça, ses yeux brillants d'ambition. Mais Étienne, il m'écrivait, des mots fiévreux, « Je t'aime encore. Père et monstre, mais moi. » Amour ou manipulation? La ligne floutait, tension érotique et mortelle. Une nuit, intrusion, mon studio ravagé, toile lacérée. Sur le miroir, en rouge, effacé. Duval ripostait. J'ai appelé Lefebvre, hystérique, « Aidez-moi, ou je balance tout. » Il vint, tremblant, avec une arme, un vieux revolver de 14 à 18. Pour vous défendre. Geste paternaliste ou piège? Nous avons parlé des heures, confession suintant comme pu, son regret pour mon père, son amour coupable pour la mère d'Étienne, une muse disparue. Humanisé, il devenait tragique, mais coupable. Le plan se raffinait, utiliser Lefebvre contre Duval, forcer Étienne à choisir. Une confrontation finale se profilait, au vernissage de la collection, ironie cruelle. J'y irais, armé de vérité, prêt à trancher. Le vernissage de la collection Ombres oubliées, au Grand Palais, était un cirque baroque, un bal masqué où l'élite parisienne paradait ses hypocrisies. Lustre de cristal cascadant comme des larmes de diamant, serveur en smoking glissant entre les invités avec des flûtes de Dom Pérignon. Mes toiles, celles de mon père, authentiques ou non, trônaient sur les murs, éclairées par des spots impitoyables. Ironie, Duval avait financé l'événement pour blanchir son larcin, invitant critiques et milliardaires à applaudir le vol. J'ai franchi les portes en robe de soie noire, fendue comme une plaie, mes cheveux relevés en chignon sévère. Isabelle à mon bras, Théo en coulisses avec un drone de hack. C'est l'heure, ai-je murmuré, avalant une gorgée de courage liquide. La foule bourdonnait. Claire Voss, l'héroïne du scandale. Des regards, mi-admiratifs, mi-méfiants. Paris adore les drames, tant qu'il ne tâche pas les parquets cirés. Étienne était là, au centre, discours en main, sa voix suave couvrant le violon d'Zigane. Cette collection honore un génie perdu, Lucien Voss, et sa fille visionnaire. Applaudissements polis. Il m'a vu, son sourire se figeant en grimace. Duval, à ses côtés, bedaine proéminente sous un tuxedo sur mesure, levait son verre, à l'art immortel. J'ai marché vers eux, la mer s'écartant, tension palpable comme avant un orage. Immortel, comme vos mensonges. Ai-je lancé, ma voix portant comme un couperet. Silence. Les flashs crépitaient. Un journaliste de France Inter bondit. « Madame Voss, commentez-vous le contrat effacé ?» Étienne blêmit. « Claire, pas ici. » Mais Duval rit, tonitruant. « Allez, la petite, pleurez votre papa escroc. » Le gant était jeté. Isabelle activa le projecteur. L'écran géant, prévu pour un diaporama anodin, vomit la vidéo. Étienne et Duval dans l'entrepôt, mots crus. Efface la pute, prends les 10 millions. Cri d'horreur, une duchesse s'évanouit, parfum de scandale pur. Duval chargea, point levé, salaud de hacker. Météo, depuis les loges, lâcha la bombe. Dossier judiciaire falsifié par Lefebvre, lien paternel révélé. Le juge est père du traître. Hurla un titre sur l'écran. Chaos, invité fuyant, sirène au loin. Étienne me saisit le bras. Arrête. Père arrive. Lefebvre surgit par une porte latérale, robe de magistrat flottant comme un suaire, revolver en poche. Assez. Tonnatait-il. Mais Duval, acculé, sortit le sien, un automatique nickelé. Toi, Henri, tu m'as trahi pour cette garce. Duel de père maudit. La salle devint arène. Duval visa, mais Lefebvre tira le premier, une détonation assourdissante. Duval s'effondra, sang écarlate sur le marbre, un tableau vivant à la Delacroix. Hurlements. Étienne se rua sur moi, nous roulant au sol alors que les vigiles chargeaient. Je t'aime, Claire. C'était lui, le monstre. Sanglotait-il, son corps couvrant le mien. Amour ou peur? Les CRS déferlèrent, menottes claquant. Lefebvre, arrêté par ses pairs, me regarda une dernière fois. Pardon pour Lucien. Pour toi. Ses yeux, brisés, imploraient absolution. Controversé, un juge tirant sur un magnate en public? Les médias exploseraient, héros ou assassins. Étienne, menotté à mes côtés, murmura « On recommence ». Mais le sang de Duval tachait ma robe. La vengeance avait goût de fer.
Emmené au commissariat de la rue de Lutèce, j'ai été interrogé des heures. Pourquoi? Demanda le flic, un moustachu blasé. Pour mon père. Pour moi. Twist, Duval n'était pas mort, blessé, agonisant à l'hôpital Necker. Mais son empire s'effondrait. Perquisition, arrestation en cascade. Le contrat, rouvert par un juge intérimaire, mais 10 millions intacts, plus dommage. Pourtant, le chaos Trao divisait. Étienne, inculpé pour complicité, plaidait l'amour forcé. Elle m'a manipulé, jurait-il, me désignant comme la vraie Matois. Lefebvre, en cellule, avouait tout, le chantage, le meurtre indirect de mon père. J'ai poussé Lucien, pour le silence. Aveu qui me brisa, vengeance accomplie, mais pyrrhique. Libéré sous caution, je rentrais dans Paris léthargique, aube grise sur la tour Eiffel. Théo m'attendait, t'es une légende. Mais le vide béait. La revanche avait coûté, amis perdus, réputation en lambeaux. Et Étienne, visite en prison, ses yeux, suppliants. Épouse-moi. On fuit. Folie romantique ou ultime trahison. La décision pesait, tension UAM. Paris, témoin, attendait mon choix. Les mois suivants furent un brouillard de procès et de flash, un opéra bouffe où justice et vengeance dansaient un tango macabre. Duval, par miracle ou malédiction, survécu au paralysé, réduit à un légume bavant dans une suite privée de l'hôtel Plaza Athénée. Son empire, démantelé par les huissiers, tableau saisi, compte gelé. 10 millions me revinrent, plus un chèque obscène pour souffrance morale, suffisant pour acheter l'ombre vive et en faire un bastion antifraude. Mais la victoire était aigre, comme un kir au cassis éventé. Lefebvre, jugé pour meurtre et corruption, se suicida en cellule, une corde tressée de sa robe, clin d'œil ironique à mon père. Lettre pour moi, Claire, j'ai payé pour nous tous. Protège Étienne, il est innocent dans l'âme. Innocent? Le mot ricanait. Étienne, lui, plaida coupable pour fraude mineure, sentence suspendue grâce à mes témoignages ambigus. Amour vicié, titre à l'Express, photo de nous au tribunal, mains liées par des regards hantés. Paris m'avait craché, puis avalé à nouveau. Les galeries rouvraient leurs portes, critiques louangeant ma résilience tragique. Vernissage où l'on chuchotait, c'est elle, la vengerelle. Mais les nuits étaient UAMais, hantées par le sang sur le marbre, le regard mourant de Duval. Théo disparu, haqué par des ombres, rumeur d'exil à Berlin. Isabelle, partie avec une part du gâteau, avocate des causes perdues à Lisbonne. Et Étienne, notre réunion fut un rituel profane, dans un café discret de la Contrescarpe. Il avait maigri, ses yeux verts ternis, mais son sourire, ce sourire de Provençal, ravivait des braises. Claire, pardonne. J'étais faible, pas mal. Ses mains sur les miennes, chaudes, suppliantes. Le twist final, il avoua tout. Lefebvre. Mon père. M'a forcé. Mais Duval, je l'ai haï dès le début. C'est pour toi que j'ai joué double jeu, pour te tester, te sauver de l'héritage pourri. Mensonge? Vérité? Ou la plus belle manipulation, me faire douter de ma propre âme. J'ai hésité, le cœur un champ de bataille. La revanche m'avait libéré, mais enchaîné, riche, mais veuve de mon innocence. Viens avec moi, murmura-t-il, lèvres frôlant mon oreille. On fuit à Marseille, loin des fantômes. Tentant, controversé, aimer le traître ou le haïr éternellement. Les lecteurs, vous choisirez, happy end romantique ou BKCH inévitable. J'ai choisi. L'ambiguïté. Nous partîmes, valise légère, train pour le sud sous un ciel d'ardoise. À la gare de Lyon, un dernier regard à Paris. Adieu, garce. Mais en chemin, son téléphone sonna, numéro masqué. Duval vit, dit une voix rauque. Et il sait. Twist, le paralytique complotait, depuis son lit, une contre-vengeance via des proxys. Étienne pâlit. Je souris, froide. Alors, la danse continue. Fin, ou prélude à un nouveau contrat sanglant. Paris, éternel, rit dans l'ombre. C'est elle? Oui, et elle n'est pas effacée.